A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Laengz zingh Ziouv oc, ih hnoi mbuo aengx daaux nqaang daaih. Liuz mangc gaax mbuo gorngv taux gorngv mbuo hnangv haaix nor haih biux mengh taux mbuo hnamv ninh mbuo wuov diuc hnyouv oc. Mbuo Iu-Mienh nor mbuo mv nangc gorngv taux mv deix jauv, weic zuqc mbuo nyaiv oc, mbuo gorngv gapv jienv zoux gong lorz nyanc zoux banh zeic dorh gu'nguaaz. Mbuo mv gorngv taux hnamv fai mv hnamv nyei jauv, mv baac gengh zien hnamv naaiv benx yietc nyungc ndie, benx yietc nyungc qaqv, dongh mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc nyei. Mv gunv mbuo gorngv fai mbuo mv gorngv, mbuo yaac qiemx nyei. Meih laengz fai mv laengz, meih yaac daaih qiemx zuqc nyei. Mbuo mienh aah, se gorngv ziangh naaiv lungh ndiev mv maaih mienh hnamv mbuo, mbuo yaac mv oix ziangh. Yaac fih hnangv nyei, se gorngv mv maaih dongh mbuo hnamv nyei mienh caux mbuo yiem, mbuo yaac naanh ziangh nyei orqc. Aav dangh mbuo manc gorngv taux naaiv. Mangc gaax jaa-ndaangc mbuo gorngv taux naaic nor, mbuo gorngv diqv dien gorngv taux mbuo mienh faix mbiutc nyei jauv. Zinh ndaangc mbuo loz-hnoi naaic mbuo mv maaih zeiv, mv maaih haaix nyungc tengx mbuo. Mbuo faix mbiutc mbuo daaih longc mbuo nyei buoz orqc, faix daaih mbuo la'guaih wuotc, la'guaih yiem haaix faix, yiem wuov maaih deix longc qaqv gorx faix daaih faatv buangv ndau nzengc mingh. Liuz mbuo yietv nipv daaih nor, mbuo ziouc la'guaih wuotc ndau-ndiouh, wuotc gaengh ndaangc, wuotc gaengh zoux. Maaih deix mbuo sortv lui sortv houx fai baeng lungh mueiz sortv. Maaih deix fu'jueiv faix nyei mbiutc cuotv, domh mienh yaac mv longc ga'naaiv tengx ninh mbuo sortv, daaih zuov longc buoz. Liuz mbuo yaac mv duqv nzaaux, se ninh zuov hnangv nor nqaai. Dangh mbuo la'kuqv mingh, mbuo daaih mingh zoux ganh nyungc gong, zouv lai-hnaangx fai nyopv ga'naaiv dapv nzuih. Naaiv haih zoux bun mbuo butv baengc nyei orqc, weic zuqc mbiutc se benx yietc nyungc dongh waac ninh maaih baengc nyei, ninh cuotv daaih se ninh maaih ziangx gaeng yiem jienv naaic. Hnangv naaic mbuo ganh oix zuqc fioux nzengc. Maaih zeiv mbuo longc zeiv, mv maaih zeiv za'gengh oix zuqc longc buoz longc liuz mbuo zuqc jienv jienv mingh nzaaux orqc. Liuz se gorngv mbuo longc lui-houx sortv liuz, mbuo nzox nyei ziangh hoc mbuo gengh oix zuqc ziemx, oix zuqc nomv dangh norm dorngx, bun ninh nzengc liuz, mbuo cingx daaih haih zorpc jienv ganh nyungc ga'naaiv yietc jauv nzox. Naaiv se mbuo gorngv taux faix mbiutc nyei jauv. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz mbuo daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Mbuo ih hmuangx zuqc benx norm dangv, Ziouv njang mbuo biauv gu'nyuoz, Tin-Ziouv nyei njang yiem hnyouv cuotv daaih. Ih hmuangx gapv hnyouv, gapv jienv mbuo nyei hnyouv dangh, dinc jienv Yesu nyei njang, ziux jienv mbuo nyei biauv gu'nyuoz. Mbuo Ziouv nyei njang mingh taux yietc liuz. Ziux gouv hmuangv doic, dauh dauh cingx duqv buatc njang. Ziux gouv jaa-dingh, mbuo hmuangv doic cingx maaih dingh laaih. Nduqc norm dangh yaac ziux maiv njang, nduqc guaax douc yaac maiv haih hiaangx, nduqc laanh mienh maiv lamh caangh laangh. Zuqc maaih i hmuangv lomh nzoih oix zuqc horpc fiem, maiv dungx zoux hnyouv hmuangx, hnangv dangh douc maiv maaih youh dien. Mbuo i hmuangv se juangc maengc ziangh, zuqc gapv jienv hnyouv dangh, kuh nyungc zeiz Tin-Hungh a'hneiv. Mbuo oix zuqc bun mbuo i hmuangv nyei hnyouv dangh, dinx jienv Yesu nyei njang, cingx ziux duqv njang taux daauh. Nduqc norm dangh yaac ziux maiv njang, nduqc guaax douc yaac maiv haih hiaangx, nduqc laanh mienh maiv lamh caangh laangh. Zuqc maaih i hmuangv lomh nzoih oix zuqc horpc fiem, maiv dungx zoux hnyouv hmuangx, hnangv dangh douc maiv maaih youh dien. Mbuo i hmuangv se juangc maengc ziangh, zuqc gapv jienv hnyouv dangh, kuh nyungc zeiz Tin-Hungh a'hneiv. Mbuo oix zuqc bun mbuo i hmuangv nyei hnyouv dangh, dinx buangv Yesu nyei njang, cingx ziux duqv njang taux daauh. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux ndau wuov, hnangv haaix nor haih biux mengh taux gorngv mbuo za'gengh hnamv ninh. Maaih i hmuangv mienh, ninh mbuo se lunx nyei. Ninh nyei m'jangc dorn yaac benx yietc dauh longx haic nyei m'jangc dorn. Ninh mbuo i hmuangv caux doic nyei jauv yaac mv maaih haaix nyungc dongh waac hnangv mbuo mienh gorngv nor mv maaih waac gorngv aqv. Cuotv liuz naaic, ninh nyei m'jangc dorn mv haih zoux haaix nyungc bun cing gorngv ninh hnamv ninh nyei m'sieqv dorn. Weic naaiv ninh sieqv dorn haiz jangx ninh nqox mv hnamv ninh, mv baac gengh zien ninh nqox hnamv haic ninh. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh m'jangc dorn faix nyei ziangh hoc yiem biauv naaic ninh mv duqv mienh hnamv, fai mv maaih haaix dauh biux mengh gorngv ninh mbuo hnamv dauh fu'jueiv. Hnangv naaic zoux bun ninh nyei m'sieqv dorn za'gengh haiz nzauh, za'gengh haiz hnyouv mun, haiz ngorc nqaatv, oix bun ninh m'jangc dorn zoux cuotv daaih gorngv ninh za'gengh hnamv haic ninh m'sieqv dorn wuov nyungc waac. Yaac mv zeiz daan ninh ganh m'jangc dorn mv haih zoux hnangv. Naaiv dauh m'sieqv dorn yaac fih hnangv nyei. Ninh yaac mv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor biux mengh cuotv daaih, weic zuqc faix nyei ziangh hoc ninh mbuo mv duqv buatc. Mv maaih haaix dauh zoux nyungc zeiv bun ninh mbuo buatc, ninh mbuo ziang naaic mv hiuv duqv. Liuz nor hnangv naaic juangc jienv yiem douc lauh deix, zoux bun ninh haiz ninh za'gengh ngorc, ninh za'gengh nqaatv, oix bun mienh zoux haaix nyungc dongh waac haaix jangx a'hneiv ninh, hnamv ninh wuov diuc eix leiz cuotv daaih, bun ninh haih zieqv duqv, zoux bun ninh nyei hnyouv haaix zanc yaac oix jienv norm dorngx, oix bun mienh hnamv ninh. Liuz nzunc nzunc ninh caux ninh m'jangc dorn gorngv, ninh m'jangc dorn yaac longc nzengc qaqv zoux nyei, mv baac zoux mv taux dongh ninh m'sieqv dorn oix wuov. Hnangv haaix nor haih biux mengh taux mbuo hnamv mbuo nyei m'sieqv dorn? Liuz nqa'haav dauh m'sieqv dorn, ninh gorngv liuz ninh hiuv duqv gorngv, naaiv mv maaih haaix nyungc tengx duqv zuqc ninh. Weic naaiv ninh oix zuqc dorh ninh nyei sic mingh caux Ziouv gorngv. Ninh nyei hnyouv za'gengh haiz faanh fei lunc nyei hnamv taux naaiv diuc jauv, zoux bun ninh mbuo i hmuangv zinh naaic maaih dorngx nzauh, maaih dorngx mv a'hneiv. Liuz ganh nyungc zinh naaic haih jangx manc-manc nqaai jienv mingh. Ninh nyei m'sieqv dorn longc qaqv nyei samx, longc qaqv nyei mangc, yaac mv buatc ninh m'jangc dorn biux mengh taux gorngv ninh hnamv haic ninh nyei m'sieqv dorn. Ninh ganh yaac ziangx hnamv camv, siangx nzauh. Ninh nyei m'sieqv dorn za'gengh qiemx zuqc mienh hnamv ninh. Liuz ninh ganh yaac hnamv hiuv, se gorngv mbuo zuqc wuov ziangh jienv mingh, maiv mienh hnamv mbuo, mbuo hnangv haaix nor haih ziangh mingh wuov douc? Nzauh gau jiex ndaangc, hnamv camv jiex ndaangc. Mv gunv ninh nyei m'jangc dorn ndongc haaix nyei goiv yienc ninh ganh, ninh zungv mv hnangv loz nor. Ninh zoux duqv ziex nyungc aqv, mv baac ninh m'sieqv dorn mv buatc aqv, weic zuqc ninh kungx buatc wuov dauh mv hnamv ninh hnangv. Liuz, kouv taux ninh nyei m'sieqv dorn oix zuqc dorh dongh ninh buangh nyei deix jauv naaiv mingh ninh mbuo nyei daux gaux guanh. Liuz dauh dauh zungv weic ninh daux gaux, tengx ninh daux gaux weic taux ninh qiemx zuqc nyei jauv. Ninh daux gaux douc, mienh camv tengx jienv ninh daux gaux douc. Ziouv ziouc biux mengh bun ninh buatc gorngv, meih oix zuqc goiv meih ganh. Meih oix zuqc hnangv haaix nor nyanc cingx daaih nyanc duqv horpc. Meih hnangv deix nor goux mangc meih ganh, mv zeiz hnangv nor nyanc liuz zuov yiem. Jiex daaih meih gorngv meih oix cuotv qaqv, meih oix yangh jauv, meih oix tiux, yaac mv zoux. Meih gorngv meih oix zanv lai-hnaangx, meih yaac mv zoux. Liuz Ziouv hnangv nor mbuox liuz ninh, dongh ninh mbuo daux gaux nyei ziangh hoc ninh haiz ninh oix zuqc hnangv nor zoux. Ninh hiuv duqv gorngv naaiv Ziouv mbuox ninh. Liuz ninh laengz nyiemc suei. Liuz ninh gorngv mbuox Ziouv, Yie laengz zoux, yie naaiv jiex yie laengz muangx meih nyei waac. Liuz ninh yietv jiez gorn zoux, ninh ziouc haiz ninh ganh haiz jangx aengx gauh longx zinh ndaangc. Ninh haiz ninh ganh haiz jangx puix duqv ninh m'jangc dorn hnamv ninh. Ninh yaac mv mangc piex ninh ganh. Liuz ninh yaac mv hnangv zinh ndaangc nor ngorc ninh m'jangc dorn oix zuqc biux mengh gorngv hnamv ninh. Ninh ganh hnamv ninh ganh. Mv gunv ninh nyei m'jangc dorn hnangv loz nor, mv baac ninh hnyouv njien-youh mi'aqv, weic zuqc Tin-Hungh mbuox ninh gorngv, Meih oix zuqc zoux norm dorngx. Liuz ziangh hoc jiex mingh yietc douc lauh deix nyei, ninh ziouc dorh mv deix jauv daaih caux ninh m'jangc dorn gorngv. Mv nzunc se mv zeiz ninh ganh longc ninh ganh nyei ga'qiex gorngv fai longc ninh ganh nyei cong-mengh. Singx Lingh dorh jienv ninh. Ninh hnangv haaix nor caux ninh m'jangc dorn gorngv. Ninh buatc ninh m'jangc dorn goiv yienc camv nyei, benx hnangv yietc nyungc mbuoqc horngh haic nyei sic. Ninh dorh dongh wuov Tin-Hungh dau ninh daux gaux waac nyei yietc zungv daaih gorngv mbuox ninh mbuo nyei daux gaux guanh, gorngv ih zanc ninh m'jangc dorn tiuv nzengc, mv hnangv zinh ndaangc nor. Liuz ninh ganh yaac gaamv duqv caux ninh m'jangc dorn gorngv. Ninh gorngv ninh gamh nziex gau, baac haaix jangx ninh m'jangc dorn hnamv ninh, nzauh heix dieh hnoi lauh deix, mbuo oix zuqc bun nqoi doic fai? Ninh mbuo i laanh zungv mun. I laanh zungv haaix jangx mangc liuz, mv maaih haaix nyungc haih tengx duqv ninh mbuo, zoux bun ninh mbuo haiz maiv lamh hnamv dorngx. Mv baac Tin-Hungh haih zoux bun ninh longc Ziouv nyei hnamv suonc zingh suonc eix nyei gorngv. Liuz zoux bun ninh mbuo i hmuangv haih laanh bieqc hnyouv laanh, laanh yaac a'hneiv laanh. Liuz haaix jangx ninh mbuo nyei hnamv mienh nyei hnyouv aengx siang cuotv nzunc cunx fai siang guqc nyaah nzunc. Maaih ziex nzunc mbuo mv hiuv duqv mbuo ganh zoux bun mienh hnangv nor, mv baac ih zanc ninh hiuv duqv weic zuqc ninh nyei m'jangc dorn gorngv taux, Meih se benx yietc dauh dongh waac longx haic nyei m'sieqv dorn. Meih benx dongh yie hnamv wuov dauh. Mv baac maaih ziex nzunc weic haaix diuc mbuo maiv haih zoux cuotv daaih gorngv mbuo hnamv ninh? Hnangv naaic nor, mbuo ganh oix zuqc mv dungx guangc mbuo dingc hnyouv nyei jauv. Mbuo dingc liuz mbuo zoux taux dorngx, zoux taux duqv, Ziouv oix tengx jienv meih. Hnangv naaic nor, se gorngv mbuo weic deix jauv daux gaux liuz, mbuo gorngv liuz, mbuo nyei m'jangc dorn yaac fih hnangv nyei. Ninh yaac maaih hnyouv dongh mv dauh m'jangc dorn. Ninh aengx dorh ninh mbuo nyei sic mingh mbuox ninh mbuo m'jangc dorn guanh lomh nzoih tengx jienv daux gaux. Ninh mbuo zanc-zanc tengx daux gaux, tengx bun ninh haih a'hneiv nyei biux mengh taux gorngv ninh hnamv ninh m'sieqv dorn. Hnoi-hnoi ninh ganh maaih ninh nyei eix leiz zoux cuotv daaih, bun ninh nyei auv zieqv duqv gorngv ninh m'jangc dorn hnamv ninh nyei. Daux gaux taux ninh m'jangc dorn gorngv, Yie oix tiuv, yie oix zoux. Tov Tin-Hungh tengx jienv. Liuz daux gaux taux ninh m'jangc dorn ganh gorngv mbuox ninh gorngv, Yie haiz nzorng haic yie ganh. Yie hiuv duqv yie zoux dorngc. Yie zoux bun meih hnyouv mun, zoux bun meih nzauh. Naaiv gengh mv horpc yietc aax. Yie oix tiuv, yie oix goiv yienc. Liuz ninh yiem jangc dorn gorngv, Yie hiuv duqv gorngv za'gengh goiv yienc nyei jauv mv zeiz yiem yie ganh daaih. Naaiv se yiem Singx Lingh nyei qaqv bun daaih. Hnangv naaic ninh oix bangc Singx Lingh nyei qaqv zoux bun ninh haih goiv yienc ninh ganh. Hnangv naaic ninh mbuo nyei daux gaux guanh hnoi-hnoi heuc mingh caux ninh gorngv waac, naaic gaax ninh hnangv haaix nor. Ih hnoi meih duqv biux mengh fai duqv gorngv mbuox mienh sieqv dorn nyei fai, gorngv meih hnamv ninh? Ninh mbuo mv haih njaaux, ninh mbuo mv haih gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor zoux bun mienh sieqv dorn buatc gorngv meih hnamv ninh. Ninh gorngv, Yie hnoi-hnoi naaic nyei m'sieqv dorn gorngv, Ih hnoi yie hnangv haaix nor? Ih hnoi meih buatc yie hnangv haaix nor? Ninh maaih Singx Lingh yiem buangv ninh nyei hnyouv. Ninh mv zuqc nzauh ninh auv gorngv taux haaix nyungc. Ninh ganh oix goiv yienc ninh ganh. Hnangv naaic ninh hiuv duqv gorngv dongh mv deix ga'naaiv fai mbuo qiemx zuqc nyei naaiv, mbuo qiemx zuqc Singx Lingh nyei qaqv tengx jienv mbuo. Ninh gorngv, ninh mingh zoux gong nzuonx daaih yietv taux biauv, ninh haih qam ninh sieqv dorn fai zom dangh, liuz ziouc bun ninh nyei auv a'hneiv haic, njiec mv njiec nyei. Ninh mbuo yietv jiez gorn hnangv nor zoux, ninh mbuo ganh haiz ninh mbuo ganh hnangv jangx i hmuangv aengx benx siang-mienh, hnangv zinh ndaangc sieqv dorn houh saeng nyei ziangh hoc. Qam mv taux ih norm leiz-baaix, ninh mbuo i hmuangv za'gengh haih maaih laanh hnamv laanh nyei jauv biux mengh cuotv daaih camv nyei. Mbuo m'jangc sieqv, mbuo biux mengh nyei jauv mv fih hnangv. Maaih deix mbuo gorngv nqemh ninh mbuo hnangv naaic zoux. Maaih deix mbuo oix mv baac mbuo mv gaamv zoux. Mbuo mienh nor mbuo mv haih zoux, weic zuqc mbuo caux jienv domh mienh yiem, caux jienv muoz-doic cien-ceqv yiem, camv hmuangv mienh, mbuo mv haih zoux. Mv baac gengh zien mbuo zuqc lorz qangx hnangv haaix nor biux mengh bun mienh hiuv duqv gorngv mbuo hnamv ninh mbuo, mbuo a'hneiv ninh mbuo. Ziex nzunc m'jangc dorn mv duqv biux mengh taux ninh mbuo hnamv m'sieqv dorn nyei jauv, zoux bun m'sieqv dorn nyei hnamv ninh wuov diuc hnyouv ninh manc-manc zaamv liuz mbuo haiz ziang wuov hnangv daic mingh mv maaih haaix nyungc mueiz. Liuz wuov da'faanh haaix zanc m'jangc dorn qiemx zuqc, mbuo ziang naaic haaix jangx, mbuo benx ninh mbuo nyei nouh, mbuo benx yietc nyungc dongh wuov mv maaih maengc nyei ga'naaiv, sueih binc ninh. Hnangv nor nor zoux bun mbuo i hmuangv naaic ninh ziang naaic mv maaih ndau wuov nangh nyei wuov nyungc hnamv. Mv baac gengh zien, Tin-Hungh ninh mv zeiz oix bun mbuo maaih nyungc hnamv. Ninh oix bun mbuo maaih dongh wuov laanh oix zuqc hnangv haaix nor biux mengh cuotv daaih mbuox laanh gorngv mbuo a'hneiv ninh mbuo, mbuo hnamv ninh mbuo. Hnangv naaic Ging-Sou gorngv maaih ziangh hoc mv qam, mv baac maaih ziangh hoc oix zuqc qam. Da'faanh meih dorng jaa liuz, mbuo biux mengh mbuo nyei hnamv naaiv benx nyungc longx haic nyei jauv. Mbuo mv dungx kungx zuov jienv taux ziangh hoc mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc mbuo cingx daaih kuatv fai muoqv mbuo nyei m'sieqv dorn. Lungh hnoi zanc zoux gong, lungh hnoi zanc mbuo mingh ndeic mingh naaiv mingh wuov, mbuo gorngv nyei waac zuqc biux mengh taux mbuo hnamv ninh mbuo. Maaih ziangh hoc mbuo zuqc nanv buoz fai, qam diqv dien fai, mbiutc diqv dien diqc daanx fai, fai mbuo heng huo ninh nqorngv, piun ninh mba'biei, naaiv yaac zoux bun sieqv dorn hiuv duqv gorngv mbuo hnamv ninh mbuo. Aengx maaih yietc nyungc dongh waac haih biux mengh cuotv daaih gorngv meih hnamv fai meih fiqv ninh se mingh naaiv mingh wuov, haaix nyungc hniev mbuo tengx ninh hengx. Yietv taux dorngx mbuo mv zeiz fengx jienv buoz-zaux mingh mi'aqv. Yietv taux dorngx mbuo mangc gaax, mv nyungc ga'naaiv hniev, mv nyungc ga'naaiv aqc duqv dorh, mbuo zorqv hniev wuov nyungc dorh mingh, heng nyei mbuo bun ninh dorh. Se gorngv mbuo gu'nguaaz corc faix nyei ziangh hoc, mingh naaiv mingh wuov, se gorngv ga'naaiv gauh heng, mbuo dorh mbuo hlorpv gu'nguaaz mingh bun sieqv dorn hengx ga'naaiv heng nyei. Fai se gorngv gu'nguaaz hlo deix, gu'nguaaz mbornh haic, hlorpv nor gauh aqc duqv nor, mbuo mangc gaax haaix dauh dorh heng, haaix dauh dorh hniev. Mbuo zoux m'jangc mienh mbuo zuqc ginv hniev nyei nyungc dorh. Se gorngv maaih ga'naaiv hniev camv, mbuo bun m'sieqv dorn hlorpv gu'nguaaz liuz mbuo ganh dorh ga'naaiv. Dongh naaiv deix diqv dien faix-fiuv nyei sic naaiv se gorngv mbuo zoux duqv, m'sieqv dorn za'gengh haih buatc gorngv, Ov, nyei nqox za'gengh hnamv yie, korv-lienh yie, mv hoic yie zoux gong-bou hniev. Haaix nyungc hniev nyei ninh ganh caangv zoux nzengc. Ninh zoux gong gauh siepv. Haaix nyungc ninh haih liuc leiz duqv mbuo, ninh caangv jienv zoux. Mbuo buatc jiex nyungc jangc dorn nyei fai? Maaih nyei orqc. Ninh mbuo za'gengh a'hneiv haic. Niouv jienv cie yietv taux dorngx, njiec cie daaih ninh mbuo ganh ga'gorngh nyorng-nyorng nyei, maaih haaix nyungc ga'naaiv ninh mbuo ganh bienh njiec nzengc, mv bun sieqv dorn nanv haaix nyungc. Mv baac mbuo yaac mv zeiz gorngv haaix nyungc yaac zuov m'jangc nzengc. Haaix nyungc mbuo hengx duqv dongz, mbuo bouh duqv dongz mbuo yaac zoux. Nyungc baav hniev jiex ndaangc, m'jangc dorn zoux mv duqv, bouh mv dongz, mbuo yaac tengx jienv ninh bouh duqv nyei. Mv baac se gorngv taux mbuo biux mengh hnamv nyei jauv naaiv longc jienv nyei. M'jangc mienh mbuo mv zeiz haaix zanc zoux sic henv nyei, la'kuqv mbuo m'sieqv dorn. Sieqv dorn se benx mau nyei. Mbuo zuqc weic ninh mbuo biux mengh ziex nyungc bun ninh mbuo buatc gorngv ninh mbuo se benx Ziouv a'hneiv nyei mienh, liuz mbuo yaac a'hneiv haic ninh mbuo nyei mienh. Mbuo zuqc fiqv mbuo m'sieqv dorn oc. Zinh ndaangc loz-hnoi nor mbuo zoux gong yaac daaih baengh jienv zoux, mv baac ganh nyungc mbuo bienv bun sieqv dorn zoux nzengc. Hnangv nor m'sieqv dorn se daaih haiz gorngv, haaix jangx meih mv hnamv ninh fai meih mv a'hneiv ninh, haaix nyungc gong meih yaac liouh bun ninh zoux nzengc. Hnangv naaic mbuo haih zoux nyei haaix nyungc gong mbuo zoux. Deix baav gong-bou muonc lo haaix mbuo mv zuqc tengx nzengc, mv baac tengx nyungc baav. Fai se gorngv mbuo nyei gu'nguaaz corc faix nyei, yiem biauv nyei, mbuo mv haih zoux haaix nyungc gong nor, mbuo dorh jienv gu'nguaaz mingh nziaauc. Naaiv yaac zoux bun ninh mbuo haih zoux duqv gong longx, zoux duqv mingh deic. Mbuo mv zuqc nzauh jienv fu'jueiv aengx zoux jienv gong mingh orqc. Hnangv naaiv nor mbuo ganh oix zuqc mangc gaax, oix zuqc hnangv deix nor weic naaiv deix jauv daux gaux. Mbuo zuqc mbuox Ziouv, Ziouv aac, tov meih tengx bun yie mbuo haih maaih dorngx biux mengh taux mbuo hnamv, mbuo hnamv fu'jueiv, hnamv m'jangc dorn, hnangv haaix nor zoux, mv dungx bun yie mbuo laaix mv horpc nyei jauv nyeiv daaih mv zoux, liuz zoux bun mienh buatc gorngv mbuo mv hnamv ninh mbuo. Tov Ziouv tengx mv dungx bun mbuo sueih jienv mbuo ganh yiem, fai gorqv-mienh yiem gorqv-mienh nyei, meih mv coiv yie, yie mv coiv meih. Tov tengx bun mbuo haih biux mengh gorngv mbuo nzauh ninh mbuo, mbuo a'hneiv ninh mbuo, ninh mbuo se benx dauh jienv haic nyei mienh. Hnangv haaix nor zoux bun mienh haih zieqv duqv gorngv yie za'gengh hnamv ninh nyei. Mv dungx bun yie mbuo yiem haaix ndau sueih jienv yiem, mv gunv sic, yaac mv mangc mienh, bun yie mbuo haih zorqv yie mbuo nyei hnyouv biux mengh cuotv daaih gorngv mbuo za'gengh hnamv ninh mbuo. Yaac mv dungx bun nyei hnyouv ngaengc daaih hnangv la'bieiv nor, siangx butv-beih nyei. Tov meih tiuv ngaengc nyei hnyouv benx mau nyei hnyouv. Se gorngv haaix dauh biux mengh zoqc, tov meih ganh bun yie mbuo aengx haih jaa camv daaih. Se gorngv yie zoux bun ninh mun, tov Ziouv goiv yie. Se gorngv haaix norm dorngx ninh zoux mv taux, tov Ziouv bun yie mv dungx hnyouv mun. Tengx yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc haih doix-dangc, haih horpc nyei. Liuz mv dungx bun yie mbuo kungx hnamv taux waaic wuov bung ndau, bun yie mbuo haih jangx taux Ziouv orn yie mbuo daaih weic bun yie mbuo lomh nzoih tengx jienv ceix, tengx jienv goux mangc yie mbuo nyei fu'jueiv. Liuz tengx bun yie mbuo haih benx kuv nyungc zeiv, bun nqa'haav hingv fu'jueiv-fun fu'jueiv-faqv haih zuotc jienv zoux. Bun yie mbuo zoux nyungc-nyungc bun ninh mbuo haih samx duqv cuotv, liuz haih gan jienv yie mbuo zaux-mbiec mingh. Bun yie mbuo mv dungx benx yietc norm la'bieiv bun fu'jueiv ndiqv zuqc ndorpc. Tov Ziouv tengx yie goiv nyei eix leiz, goiv nyei fiem-fingx, mv dungx bun yie la'nyauv jiex ndaangc, fai bun yie nzauh gong jiex ndaangc mingh bungx lorz nyei m'jangc dorn. Tengx bun yie haih mangc dongh ninh zoux mv horpc nyei hnyouv nyei jauv wuov benx faix-fiuv sic. Tengx yie mbuo i hmuangv haih maaih Ziouv nyei hnamv liuz aeqv, yietc hnoi jiex yietc hnoi haih benx siang haic nyei hnamv, bun yie mbuo haih buangh doic, haih gorngv waac, haih qam fai haih zom, haih gorngv dongh waac yungz ninh nyei hnyouv nyei waac. Tov Singx Lingh nyei qaqv tengx jienv yie, bun yie haih goiv yienc, yaac tengx jienv ninh, bun ninh haih muangx haiz Ziouv nyei qiex. Tov bun yie mbuo haih zoux auv zoux nqox, dongh waac benx kuv nyungc zeiv, bun Ziouv duqv zipv njang-laangc, bun fu'jueiv yaac maaih lamh kaux. Naaiv se benx daux gaux nyei waac. Tov Ziouv tengx mbuo oc. Hnangv nor Ging-Sou yaac gorngv mbuox mbuo gorngv, oix zuqc bangc Singx Lingh laanh maaih hnyouv korv-lienh laanh. Mienh a'hneiv mbuo caux jienv a'hneiv, maaih hnyouv hnamv ninh mbuo, horpc fim dongh eix nyei juangc jienv yiem. Ging-Sou heuc m'jangc hnamv meih mbuo nyei m'sieqv dorn, heuc mbuo m'sieqv dorn oix zuqc mbuoqc mbuo nyei m'jangc dorn. Mbuo mv dungx kungx douh mbuo ganh duqv longx, mbuo zuqc maaih hnyouv jangx taux yietc dauh dongh caux mbuo juangc maengc wuov dauh mienh. Mbuo mv zeiz kungx hnyouv hnamv hnangv, mbuo yaac zuqc zoux cuotv daaih bun mienh zieqv duqv gorngv mbuo za'gengh hnamv ninh mbuo. Yiem mbuo tengx nyei gong, yiem mbuo maaih hnyouv oix nitv fatv ninh mbuo. Mv dungx bun mbuo hnamv taux gorngv mbuo nyei mv benx mienh nyei gauh-yaauc, weic zuqc naaic mv zeiz Ziouv nyei za'eix. Tov Ziouv tengx jienv bun mbuo zoux duqv horpc Ziouv nyei za'eix, bun mbuo haih bangc Tin-Hungh nyei waac dorh mbuo i dauh yiem nitv fatv nyei. I hmuangv horpc fim dongh eix nyei jauv se benx Ziouv oix bun mbuo zoux nyei jauv. Mv baac Saadaan geh mienv ninh maaih za'eix oix caeqv mbuo i hmuangv cuotv mingh. Hnangv nor mbuo zuqc hiuv taux norm dorngx, mbuo mv dungx bun Saadaan geh mienv buonv haaix nyungc forng-cang daaih nzopv mbuo nyei hnyouv, nzopv mbuo nyei nqorngv-famv, bun mbuo jangx jienv mienh dorngc nyei jauv, bun mbuo jangx jienv mienh zoux mv horpc mbuo nyei hnyouv nyei jauv, bun mbuo nipc jienv win, bun mbuo saauv jienv mienh nyei dorngc, bun mbuo jangx jienv mienh zoux daaih bun mbuo hnyouv mun nyei jauv. Naaic mv zeiz yiem Tin-Hungh daaih. Tin-Hungh mv maaih nipc win, Tin-Hungh mv maaih saauv mienh nyei dorngc. Tin-Hungh kungx maaih guangc mienh nyei zuiz. Tin-Hungh kungx maaih korv-lienh mienh. Tin-Hungh hnamv mbuo naaic ninh mv dorh haaix nyungc daaih nqaeqv. Mv gunv mbuo hnangv haaix nor ninh yaac hnamv. Mbuo i hmuangv oix zuqc maaih naaiv nyungc hnamv. Mv gunv ninh hnangv haaix nor, yie yietc liepc dingc hnyouv funx gorngv, yie yietc liuz yietc seix oix hnamv laanh mienh. Yie yietc liuz yietc seix oix caux wuov dauh mienh yiem taux daic. Mv gunv ninh mingh ndaangc fai yie mingh ndaangc, yie zungv oix longc nzengc hnyouv biux mengh taux Ziouv nyei hnamv, bun mienh buatc taux gorngv yie benx yietc dauh dongh waac hnamv Ziouv nyei m'sieqv dorn. Se gorngv ninh mingh ndaangc, mbuo yaac laengz zingh Ziouv dongh mbuo mv guangc mbuo nyei gong-buonc. Mbuo zoux taux nqa'haav laai nyei ziangh hoc, zoux taux setv mbuo nyei gong-buonc. Se gorngv mbuo mingh ndaangc, mbuo yaac mv zuqc nzauh gorngv zinh ndaangc ziouc hnyouv ga'naaiv yie zorqv jienv ga'qiex caux ninh yiem, kungx oix zoux hingh, kungx oix nzaeng hingh. Se gorngv ih zanc yie haih nongx daaih, henv daaih, yie aengx oix daaux nqaang mingh tiuv dangh yie zoux nyei sic. Mienh muoz-doic aac, mv dungx zuov norm hnoi. Ih zanc mbuo corc yiem, ih zanc mbuo jiez gorn, mbuo zoux mv dungx nzauh heix gorngv mbuo zoux liuz zuqc baaic hmien. Mbuo zoux kuv sic mv zuqc tuix bouc, mv zuqc hnyouv namx. Mbuo zoux longx bun mienh mv zuqc zuov jienv mienh winh longx nyei bun mbuo. Meih zoux ndaangc, mv maaih haaix nyungc dongh waac mbuo zoux longx liuz mienh oix winh ciouv nyei bun mbuo. M'jangc naaic ninh mbuo hnyouv mau nyei, ndongc haaix ciouv, ndongc haaix waaic mv baac da'faanh meih longx nyei. Mv baac mv zeiz gorngv longx daaih mangc duqv qiex jiez gorngv wuov nyungc. Mbuo longx daaih mbuo zuqc nzangh nziepv nyei, zoux daaih bun ninh zungv siangx mau daaih siangx diev mv duqv, oix zuqc caux mbuo zoux longx wuov nyungc wuov. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, mbuo mv dungx bun orqv nyei hingh mbuo. Mbuo oix zuqc longc kuv sic longx nyei jauv hingh orqv nyei jauv. Tov Ziouv tengx jienv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic bun mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo buangh liuz mbuo maanc aengx gorngv jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.